Look at how they our team. Look at how many people have died. Nigeria, look into our problem. Nigeria, look into our problem. We are dying. No help. Out. What are we serving this country for? Why? Nothing. Hungry service man. God is there. Thank you. A police agent has lamented the suffering of security agents deployed to fight insurgents in UB State. calling on di goment to come to their rescue di the sergeant in di video posted on twitter on wednesday claimed that there was an attack on his base in gugba iwobe state on june seventeenth adding that several policemen were killed. e noted that the boko haram members burnt the property of those who survived the attack wondering why their sacrifice was not precipitated by the government. di coup was filmed by a colleague while another officer tried to savage di leftover of dia burnt property" e say good morning fellow nigerians see what happun to me in gujba in gujba there was an attack and on di seventeenth dey kill my colleagues dey kill paul see us da survive today see how dey burnt our things den since we came for dis operation in yobe state since december making it seven months today no feeding no allowance nothing because of the n53,000 i am collecting in nigeria police as a sergeant i am dying in yobe state look at how their mourning are things look at how many people have died nigeria look into her problem we are dying no helpa what are we dying in dis kontri for why nothing hungry servicemen god is there the first public relations officer frank mba could not be reached for comment a text message sent to him had not been responded to as of press time. dem would not, not do anything the next thing is for them to, to lock, him lock him up for disgracing dem for embarrassing dem you can see him there. we are now your fellow nigeria dis same pipo youre complaining to are the people you have killed their relations innocent so going to yobe state is your punishment and you even tweeted "bubu must hear dis just wait for termination later" that is it that is di reward e going to get? if di same pipo treating you like dis send you to maltreat innocent nigerians you wan tink twice e go just go? police go come talk their own gumi go come con traduit di whole tin - all dis uh, theatre are not helping? issues it is obvious that uh, this whole insecurity and what are view is an organised crime by di same goment you all should keep using innocent lives of nigerians to play kalo kalo in di west of uh, biran martin cullen truth crush to earth we rise again i wonder who una dey tell or complain to bubu the bad boy no dey here world o like mohammed dey pursue social network wey una kin remain wey we, una kin remain before and during ensaw make every cry dey cry we, una eye don clear. now <laughs> na only that one maybe eye don clear this is just the beginning i watch the video crying like who wan die una never see anything and as, as long as one say una wan dey rob and harass innocent nigerians dis will be una portion dis present inspector general of police should do di needful how will di president of nigeria withhold mobile, phone, mobile police officers on special duties for northern states di allowances for good seven months very bad why can't e resign from di police force and go back to his village is it by force to be a police officer you guys are suffering and you are there weeping like a baby what is my own self sorry federal government has used your money to pay ransom to bandits esmee and rehabilitation of boko haram and now that national assembly complex roof is leaking you have to wait till next regime to care for your plight. Oh, wicked, <laughs> <is> wicked, <laughs> only if he wont be arrested for painting the image of the police force bad on social media for the public because to the best. My of knowledge of our present leaders in Nigeria, our police are well treated, they are well equipped. In fact, everything is going smoothly well in our police force. That is why the NSAS protest is baseless. I beg, we love Bubu too much, so enjoy the pain. Is your payments from the masses since you choose to kill them? Why are you weeping when NSAS protesters uh, uh, were protesting for your own good and the good of your children? and children children you people are the ones trying to silence dem and kill dem you talk you go die you no talk you go still die why no you talk and save your soul for once sorry god is paying you back for uh, what you did to innocent pipo uh, take out you hear pele do this is what happens in wards in all di security agencies i think uh, the relevant agencies fighting corruption are not beaming their searchlight on these agencies there is no more no more no motivation at all i don't know who is crying too well of course they must have heard him now but at the end of the day sack will end the whole thing the guy will be sacked o the guy will be sacked just wait and see <laughs> they are using your allowance and alloway and feeding money to pay ransom to bandits and share among themselves. that is di next level we are now in. abracadabra what do you expect wen e come in through Buh uh, buhari back door? we were fighting for you pipo you turn us to bullet testing doors. now help fight for yourself - who are you complaining to? go and complain to di pipo you always take order from obey di last command go and take di lis ten from dem honestly a lot of people are not even sending them they are not even pitting them not at all we talked about this erm uh, some days ago somebody was asking that most of the time you see or hear our politicians oh they go tell you in the uk in the us that how many how many times have you seen any of those people their police or their army coming out to say oh these are the things that they are going to even me looking at them you want to join first but once you see the way e's being done in nigeria nothing at all now the man is crying who are you crying to people are asking who are you crying to you are telling nigeria okay buhari is there i think buhari is beside you there go and talk to them whether they will answer you you know that uh, five demands that the nsas protesters made it is almost all for them di government approve them o that they are going to do it but today nothing happen they just throw it there like i always say when they will have a committee they will have this and that they want to tell you what we want to hear but the problem is in the doing it is in the doing so guys leave your comment down there below and lets have your take on this.